Hello guys, welcome back to another thusim. Tunin jong thusim khat hi ana sei kit tau hitin. Hi thusim sei ding u ahile, party ana man nauva nungah mi thum toh gollhang mi ni ana thi gam deh chet u te thusim ihin sei diu hitan tin. Hijeh chun nang jong hi channel a dinga hi nahung choplut masat pen ni ana hi jongle, ngailutna neitah in like le subscribe chu neihin bolpeh in lang, bell icon khu all in neihin koipeh le chun thusim ahung ki upload seh le namu teitei ding ahi. Tun eiho jong seitam talou hel in athusim chu pandoh tau hite. Nikhat hi Daisy jong in a um pet ahin, agollhangpa toh akikhen jou lele ahijeh chun, ama jong inkho chu boring asa val jengin, ama jong hitia um pet chun aloinu te in a che ding chu ahin ngaito tan ahi. Hichun ama jong aumna a kon ahin ahung kipatdoh in, aloinu te in Jesse umna lang chu ana jon phei e. Ama jong a in u alhun lhun ahin, a insung u chu aga lut tan ahile, Jesse le aloi teni pasal mi ni hi Mimin toh Lelen ana um chu Daisy in jong ahin mudoh tan ahi. Hichun Daisy in aloinu Jesse toh aloi teni Mimin le Lelen chu ave in ahile atot khom uva, ana kihoulim u chu ahin mudoh tan. Hichun Jesse in jong Daisy chu ahin mudoh phat ahin ama in jong Daisy chu a in uva hin akou lut in, hichun Daisy jong alut in, amaho chutoh nomtah in atou khom uvin ahile, hiche pet na chun Jesse le Mimin chun hitin ahung sei lhon e, eiho jong hi hitia i um um sang uva hin, nikhat nini beh hi party gamang u hite, party mangin che u hitin, nomtah in kihoi lha u hite tin amani chun ahin seidoh tan ahile, Lelen le Daisy jong hiche ahung sei jou jou a chun amani hin jong aloi teni jah a chun, henge, apha val jenge, hitia nahung sei chu ahung ti lhon tan ahi. Hichun Daisy in jong agollhangpa toh akikhen lhon a aboring val dan ho chu aseiyin, hichun aloi hon jong Daisy chu lhamon thei theina in alhamon tauvin ahi. Hiche phat na chun Daisy jong hi alung chu ahung kipahdoh namna in ahi. Ama jong alung hung kipahdoh phat na hin, aloite koma chun kipa thu hi ana seiyin, hichun Jesse in jong akoma hin, eiho lele iche diu chu mi ilhom jep nalai uve, mi khat mi ni beh hi kou be u hite, mi ilhom val jongleu anom lou ding ahi, tin aloite ho koma chun ahung seidoh tan ahile, Mimin in ahung seipeh kit in, mi ilhom val le anom a ahi jenge, mi itam leu anom mo jo ji e. Hijongle nangho thu thu ahi jenge, mi khat mi ni beh vang hi kikou be le nom jong nom intin, eiho jong ichoh thei diu ahi. Hijeh chun mi ga kou ding ga gel uvo, tin ahung seitan ahile, hiche pet na chun Lelen jong ahung pao kit in, aloi ho jah a hin, henge, ken jong kahe nai, kaloinu Kimi toh adongmapa hin kou nange, eiho hila itih le kipatdoh ding iti u ham, jing joh le iche diu ham tin ahung kihoulim tauvin ahile, amaho in jong ajing nikho a che ding chu ahin ngaito tauvin ahi. Hichun Mimin in jong aloi ho koma hin hitin ahung sei e, tu ahin che ding chu pha ikisah soh tauvin ahin, iche nadiu gam jong isei nai pouvin, chule hoilang pen che ding nati u ham, hin sei sao sao uvo, ahin ti kit tan. Hichun amaho jong akihoulim lah lah uvin ahile, hiche pet na chun Mimin in jong ahung sei kit in, Ken kahet ni mun khat chu ahi vanga, i inkote u la iseipeh leu anop lou ding ahi jeh u chun, hiche party iman diu hi eiho jong iche diu hi i inkoten ijahda diu ahin, hijeh chun eiho jong network umlouna ahin che u hitin, network aumlou tengle i inkote uvin jong eicall lut thei pouvin tin, chule eisuboi thei pouvin te, tin ahung seitan ahile aloi hon Mimin thusei chu agel uvin, chomkhat jou a chun pha ahin sah tauvin ahi. Hichun ajing le kipatdoh ding hin ahung kihoutoh chet uvin, chule Lelen in ana sei banga chun aloi teni hi akou dinga chun Jesse le Mimin chun aseipeh lhon tan ahi. Hiche pet na hin Jesse in jong aloite koma hin i inkote u seipeh da u hitin, thipbeh a hin che jing u hite, chule angaicha ding jouse eima eima dingin kipoh cheh u hitin, chutengle kisugom tau hite, tin ahung seitan ahi. Hijou jou chun amaho jong pha chu ahin kisah soh kei uvin, nomtah in atot khom uvin, hijou jouva hin amaho jong ahung kikhen tauvin, Daisy jong inlang chu ajon phei in, in alhun lhun a hin apoh ding ho chu ready sa in akikoi tan. Ama jong akigel in ahile, aloite hon achena diu asei chu alung alut lheh jengin, ama jong aboring val jeh chun bol ding hevah louvin aum den tan. Hichun jan khovah hel a hin alupna chunga hin achena diu chu agel agel jengin atha chu anom lheh jenge. Ama jong hitia aum pet na chun jingkho chu ana vah lha tan. Jingkho hung vah vah a hin Daisy jong apoh ding ho chu ana kipoh in, aloi ho umna langa chun ana che phei tan. Hichun Jesse te in Daisy jong alhun lhun a hin aloi ho jong chu ana um uvin, hichun amaho jong akijo phat uva hin che ding chu ahin ti tauvin ahi. Amaho lah a hin Lelen in ahin kou Kimi toh adongmapa hi amani jong chu ahung jao tha in ahi. Hichun nomtah in amaho jong hi ahung kipatdoh tauvin, amaho jong hitia ahung jing lai uva hin lampi kah lah a hin thil angaicha ding jouse hi ahin kilah be uvin, nomtah a chun gari a hin la chu ahin ngaito peh uvin achena lang u hi ana jon tauvin ahi. Hichun nilhah lang kim a hin amaho jong atenau gam chu aga lhung tauvin, alhun lhun uva hin network jong aum tapon. Hiche gam lah chu network ana hah lheh jengin ahin, amun vang chu gel sangin jong ana nom in, amaho jong amun chu ave uvin nom asah val jeh uva hin lim chu akilah uvin, chuhthen a hin aumkhom tauvin ahi. Hichun Daisy jong alunggel hi ana kipah khalou, ana nui khalou nu chu hiche ni a hin ahung nuiyin, aloi ho chu nomtah in atot khompi in aumkhom tauvin. Hichun nomtah a aum pet laitah uva hin nikho che lam jong ana hepha pouvin, Lelen le Jesse chu ana kidei lhon tan. Hichun Daisy in jong Lelen le Jesse akingai chu ahin mudoh tan. Akilungset lhon dan chu ave in ahile athah a hin agolhangpa anunluipa hi ahin geldoh in, hichun Kimi toh adongmapa amu kit le la amani hinkho man nong chu athah a hin ama hin alunghelna chu ahung kibelap cheh cheh jeng tan. Hiche phat na chun aumnau kiang a hin Daisy jong aga che phei in, lungnom mo tah a chun mun khat a hin aga tou tan ahile, hiche pet na chun Mimin jong ahung phei in Daisy koma hin, iti mani ham, nakipah mo tuh nave, tuni chu ipi nati ham, tin adong tan ahile, Daisy in alunggel jouse chu gasei jing ding ati le la, akiphat lam jeh chun imacha seibe louvin aum thim beh tan ahile, hiche pet na chun Mimin in jong Daisy chu adong teitei in ahile, Daisy in seinom lou sasa ahin, Lelen koma chun hiche ana kingaipi pa toh a hinkho thusim ho chu aseipeh tan ahile, hiche phat na hin Mimin in jong Daisy chu lungsetna hi ahin nei pan tan ahin, lhamon thei theina a chun ahin lhamon in, aloite koma chun ahin puile kit tan ahi. Amaho jong jan asot phat na hin a imut nu chu ahung sohgam phat uva hin, akem uva chun alut uvin, nomtah hin akicholdo tauvin ahi. Ahin, jan khang kimdon ahin, hiche a imut nop laitah uva chun, hiche aumnau sahlang ahin, mi husan gin, mi vahlele gin khat hi Daisy in ahin jatan. Hichun Daisy jong ahung kithoudoh in, thipchen a chun thil gin ajah ho hi angai ngai in ahile, hiche pet na chun aumnau sahlanga kona mi khat ahung vahsuh tobang chun ahen. Hichun Daisy jong akichat jeh ahin, thipchen a chun aumna hin aum thimthim tan ahile, hiche thil vahgin ajah chu ahung nai tultul in aumnau kem chu ahin phah phah ahin, hiche thil gin ajah chu athipchet tan ahi. Hichun Daisy in jong hiche thil gin ajah hi angai ngai in ahile, hiche thil gin ajah chu athipchet phat na chun Daisy jong akichatna hi ahung ol domdom tan. Hichun aman jong apon chu ale kisil kit in, nomtah a chun a imu kit gon ahile, hiche pet laitah ahin, akem pang uva mi khat in ahin vel lele gin chu Daisy in ahin jatan ahile, ama jong a imutna a kona chun ahung kithangtou kit in, hichun akem pang uva thil gin ajah chu Daisy in jong angai ngai in ahile, hiche akem pang uva thil gin ana jah chu thil gin maimai ana hipon, mi khat in akem pang u ahin vel lele a, akeng toh gin chu Daisy in ahin hetan ahile, Daisy in jong hiche thil gin ajah hi gavet lou ding ati vang a chun alung chu ahung theh tuntun tan. Hichun ama jong agihna a kon ahin ahung kipatdoh in, kempam a chun ahung potdoh tan ahile, hiche pet na hin kempang a mi alhai le gin, avah gin chu ama in jong ajahna lang ho hi ave lele in ahile, hiche pet na chun koima jong amupon, thil gin neocha jong ajapon ahi. Hiche phat na hin Daisy in jong hiche aumnau pang avel lele gin chu hetdoh tei ding ati jeh ahin, akem nung lang uva chun ama jong ol ol a hin ache phei in ahile, hiche pet na chun aumna sah lele a thil gin khat hi aman jong ahin ja kit tan. Hichun akihei loi chel in thil gin ajahna chu Daisy in ave in ahin, imacha chu amu kit pon. Hiche phat na chun akichat jeh ahin, akem sunga chun lelut kit ding atin, ama jong akem lang chun ache phei in, akem sung aga lut got laitah ahin, hiche akem pang uva mi khat bom le lutna asan asan jing, hiche akem kom laitah uva ana din chu Daisy in ahin mudoh tan ahile, hiche phat na chun Daisy jong akicha val jing in, hapen ahin ahung pengdoh tan ahile, aloi hon Daisy apen gin chu ahin jah phat uva hin, abonchauva chun ahung kithoudoh tauvin, hichun Daisy ave uvin ahile, kicha tah a akem ning lang u avetna, mitphe loi hela ana um chu aloi hon jong amudoh phat ahin, Daisy chu ahoupi uvin, ipi nati u ham, ipi nati a, hibanga chu kicha tah a na um a, ikem ning lang u chu navet vet ning ham, ipi nati ham, ipi namu ham, tin aloi ho chun adong tauvin ahile, hiche pet na hin Daisy in, hiche ikem kom uva hin mi khat kamu e. Hiche mipa chu asangin alen mong mong e, hichepa hin eiho hi eitha teitei dingu ahi. Agangthei lama hiche lai hi idalhah diu angaitai. Achuti loule ithi teitei diu ahi tin Daisy chun aseitan ahile, hichun Jesse le Lelen chun atot nom uvin, Daisy hi, namang seh ham? Gam a na um khah lou jeh a hitobanga chu nakichat hite. Mi jan noiyin mo suh lunggim gim hih o, thipbeh in hung lut thip tim o tin Daisy chu aseipeh tauvin ahi. Hichun Jesse in Daisy koma hin asei kit in, Daisy, nakichat jeh a chu hitobang namitlha a namu ahi bouve. Gam a na um khah lou jeh a hitobang chu namu hinte. Hoiyam gave eng nathilmu chu tin Jesse in Daisy in athilmuna lang chu agave in ahile, hiche thilmu amuna langa chun imacha ana um kit tapon ahile, Jesse jong anuijah in Daisy koma chun, Bai, namo tot tot ahi bouve, vetang. Tua khu imacha aumpoi. Mi sukicha chai hih o, thipbeh a chun hung lut thim thim o tin Jesse in aseitan ahile, hichun Mimin in jong Daisy chu akichat ahet phat ahin, aloi teni chu athilsei ho hi asuthip lhonin, hichun Daisy chu Mimin in jong alhem lungmongin akem uva chun ahin kipuilut kit tauvin ahi. Jan akichol pet uva hin Jesse in Daisy chu atotna hin bou agelin ahin, Daisy in athilmu chu atahtah ahin, amaho in vang Daisy thilmu chu atotna ahisah uvin, Daisy joh chu ale totpi uvin, ale nuisat jo tauvin ahi. Hijou jouva chun amaho jong jan chu akicholdo tauvin ahi. Akhat langa jingkhong vahvah ahin, amaho in jong janlhah a athilto u chu imachan jong agel pouvin ahin, Daisy vang chu lung-op kaina le kichatna chun ahinkho hi ana bom jeng tan. Hichun Mimin in jong Daisy chu alunggel anop lou ahi ahin het phat ahin, Mimin in jong Daisy chu alhem lungmongin hiche ni jong hi umden dinga chun atemin ahile, Daisy vang chu anom mong mong pon ahin, Daisy in jong aloiho avetna Mimin in ahasei val phat na chun aumden dinga hin anom tan ahi. Hijou jouva hin amaho jong akisukhom uvin, hichun aumnau kenga vadung panga chun aga kichem uvin, limpo akilah uvin, atot khom uvin, ahinkho chu anopsah lheh jeng uvin ahinla, Daisy vang chu alung anom thei himhim pon, kipah jong akipah himhim pon. Aumchan chu Mimin in guhthim thim ahin ana ve lhihlhi jengin ahi. Amaho hinkho nomtah a ana man u hi phat chomcha bou ana hitan. Akhat langa nilhah lang ahi phat ahin, amaho jong akem lang uva chun akile uvin, akem tol uva hin mei chu akiti uvin, la chu asakhom uvin, nomtah chun aum tauvin ahile, jan asot nung ahin, a imut u ahung soh kit tauvin, hichun imu ding ahin, kem sunga chun alut kit tauvin, amaho jong kem sung alut nauva, nomtah a imut pet nauvin, hiche angai bang ahin, Daisy in athil git khat hi ahin ja kit tan. Hichun Daisy jong a imu thei kit tapon. Ahung thoudoh in ama jong aloiho chu aven ahile, aloi lah uva Kimi le adongmapa ana umlou phat na chun, alung chu adong lheh jengin, hiche pet laitah a chun aumnau kenga thil git khat chu ahin ja kit tan. Ama in jong thil git ajah chu adonse peh pon ahin. Hiche thil git ajah ahi. Janlhah a thil git ajah chutoh ahung kibang chet tan. Hiche thil git ajah chu imacha dang ahipon. Mi khat avah lele gin, akeng khonung gin khat hi a inja kit tan ahi. Hiche phat na chun Daisy in jong gavet lou ding ati vang a chun ahithei tapon. Ama jong alung atheh val jeh chun tol langa chun apotdoh kit in. Hiche akem kom uva thil git ajah hi ave pha kit in ahile, hiche thil git ajah a avet chu imacha amu lou phat na hin alung ahung nommo pan tan. Ama jong camp sunga chun alelut kit in, aloi teni Kimi le adongmapa umlou phat na chun dihthei asah tapon. Aloi teni Jesse le Lilin chu akaithou vin, hiche phat na chun Mimin jong hi ahung kithou tha tan. Hichun Daisy koma hin, ipi ti ham, tin Daisy chu adong le kit uvin ahile, Daisy in jong Kimi le adongmapa umlou thu chu aloi ho koma hin asei tan. Hichun aloi ho uvin jong Daisy in asei phat na chun Kimi le adongmapa aga ve uvin ahile alupna a ana um lhon lou phat na chun amaho jong alung agim lheh tauvin, hiche pet laitah ahin aumna khel lang uva gammang sung kithong jen a Kimi ahung pen chu Daisy tho in jong ajah phat uva chun amaho jong agana thei lama hin gammang sung lah chu don talou hel ahin, hiche Kimi apenna lang chun thi del ahin adel tauvin ahi. Amaho jong hitia adel jing lai uva hin, hiche Kimi apen git chu ajah lou phat uva hin adel ji jang jong ahe tapouvin, amaho jong akikham uvin, hichun akihou uvin ahile, hiche pet na chun Daisy in jong hitin ahung sei e, eiho hin la achena ding le aholna ding jong ihe tapouvin, khongai phot u hite, ipi hile agit ijah kit uleh, hiche agit ijah lang u chu del joh u hitin, holdoh joh u hite, tu ahin inop nopna lang del leu hen, ahilou lang ikidel khah leu, eiho jong iboi teitei diu ahi. Hijeh chun ngah phot phot u hite, tin Daisy chun ahin sei tan ahile, hiche pet na chun Jesse jong ahung pao kit in aloi ho jah ahin, henge, ipi hile agit jong akija tapon, hijeh chun ijemtia ahung pen kit ahi jongle del u hitin, holdoh u hite, achuti loule eiho jong themmo ichan diu ahi, hijeh chun khongai phot phot u hite, tin ahung kihoutoh tauvin ahi. Hichun amahon jong Kimi chu apen git le a-o soh git hi angai tauvin ahile, hitia aum phat uva chun hiche Kimi apen git jong aja tapouvin, hiche phat na chun Daisy in ahung sei kit in, eiho jong ihol ngap diu hitam, ipi iti diu hitam, tin ahung sei tan ahile, hiche pet na chun Lilin in ahin sei kit in, ituma baha, ipi hile amaho asoh jong kija lou hela iga hol jing diu chu ahahsa e, hijongle tu ahin eiho jong mi li ihi nalai uvin, hijeh chun mi ni ni in kilheh khen u hitin, hol jing u hite, achuti loule amani hin boina sangtah atoh kah uva hin holdoh u hite, tin ahung sei tauvin ahile, amaho chu achom chom a ache diu chu ahung kihou tauvin, hichun Daisy le Mimin alha dinga chun Jesse in ahung sei tan ahi. Hichun pha ahung kisah to tauvin ahinla, hiche aumnauva kona akem u chu ana kigamlha lheh jeng tan, amaho in hiche aumnau chu ahe tapouvin ahi. Hiche pet na hin Jesse le Lilin chun light vah ding anei lhon in ahin, Daisy le Mimin in vang light vah ding anei lhon tapon. Hichun akihou kit uvin ahile, hiche light vah ding chu akoma achoi lou phat uva chun upai chu anei tapouvin, Daisy le Mimin jong acham ada a chun amani hi mun chom beh langa chun ahung lha lhon tan. Jesse le Lilin jong akhat lang side na chun ache kit lhonin, hichun amahon jong hiche Kimi le adongmapa chu holdoh ding tin gammang sung lah a chun ahung hol tauvin ahi. Amaho jong hitia gammang sunga ahung kihol lai uva hin Daisy in gammang sunga chun Kimi hi amin a chun asamin akou tan ahile, hiche pet na chun Mimin in jong Daisy koma hin, itima hibanga chu gammang noiya mi min a nakou ham tin ale seipeh tan ahile, Daisy in, ipi ti ham, itima jeh a ham, mi gam a isap le tin adonbut tan ahi. Hichun Mimin in jong gammang sunga mi amin a kikou hi aphapoi. Hijeh chun amin a sap sanga chun hol jo hitin, agit joh ahet joh le eini in del jo na hite. Achuti loule gammang sung lah hin aphapoi e, hijeh chun ol ol in eini jong holto peh hitin, hijole hen phante tin Mimin chun Daisy koma hin aseipeh tan ahi. Hijou jou a chun amaho jong gammang sung lah hin ahung kiholto jing tauvin ahile, akhat langa Jesse le aloipa Lilin chu hiche Kimi ahol laitah uva hin ol ol a chun light akivah lhonin, gammang sung lah a chun ache che tan ahile, hiche pet na chun amasang laitah a mi pen gin khat hi ahin ja tan. Hichun Jesse le Lilin in hiche pen gin ajah na chun ache phei lhonin ahile, koima chu amu kit deh pon, hiche pet laitah a hin aumnau nung laitah a mi khat adin bang chun ahen. Hichun Jesse jong aga kinung hei in ahile, anung laitah a mi khat vom le lutna asan asan jeng ana din chu Jesse in ahin mudoh tan ahile, Jesse jong akichat val jeh chun hapen a chun apeng tan ahile, hiche apen chu Lilin in ahet phat ahin, Jesse chu adel lut loi chelin Jesse koma hin, ipi namu ham, itima hibanga chu nahung pen ham, tin Lilin chun Jesse hi adongin ahile, Jesse in jong athilmu chu Lilin komin aseipeh tan. Hiche phat na chun amani jong kichatna chun alungsung jouse hi ahin bom lhon tan. Hiche pet laitah a chun amasang laitah lhon a hiche mi vom le lut asan asan jeng chu athah a hin ahung ding kit tan. Hiche chu Lilin in jong amu phat na hin akicha valin, gammang sung lah don talou hel a hin apen toh athun Jesse chu akai in gammang sung lah chu ajam lhon tan ahi. Amani jong hitia ajam lhon phat na chun akichat lhon jeh ahin, aloite ho jouse dalha a in lang kinungle ding chu ahin ti lhon tan. Hichun ahung na nungsa a chun amani jong ale che phei kit lhon tan ahile, hiche pet na hin aumnau sah langa mi khat apen gin chu ahin ja kit tan. Hichun donse lou hel a hin amani in jong lampi lang chu adel lhon tan ahi. Ahin, hitia adel jing lhon lai hin Jesse hi akeng chu achah den jing tan. Hichun Jesse in jong jam teitei ding atin ahile, Jesse vang ajamdoh mong mong tapon, akeng chu achah den jing tan. Hichun Lilin in jong hiche Jesse akeng chah den phat na chun lahdoh peh ding atin ahile, hiche pet na hin Jesse chu anung langa hin ahung kikai phei tan. Hiche phat na chun Jesse jong apengin, Lilin in jong adelna thei chan a hin adelin, huhdoh ding ati vang a chun Jesse chu adel pha mong mong tapon. Hitia Jesse adel phah lou phat na hin, gammang sung ahi toh, Lelen jong akichatna chu athah ahin, ahung kibelap cheh cheh tan. Hichun in langa hin aloi jouse chu dalha a, in langa ama le ama ahinkho kihuhdoh ding tin, in lang chu thidel in adel tan ahi. Ama jong hitia ajam jing lai chun, amasang laitah ahin, hiche mi vom le lut asan a san jing pa chu ahin mudoh takit tan ahile, hichun Lelen jong akicha val in, hapen a hin apeng in ahile, akhat langa Daisy le Mimin in jong Lelen apen git chu aja lhon tan. Amani in jong hiche Lelen apen git na lang hi thidel a chun adel lhon tan ahile, hiche adel lhon na langa hin light anei lhon lou jeh ahin, gammang sunga chun achat gang thei lhon tapon. Hitia ache jing lhon lai chun, Jesse athisa a thingphung chunga ana um chu amani in jong ahin mudoh lhon tan. Hichun akichat lhonna chu khut khat na hin ahung kibelap cheh cheh jengin, Jesse athisa amu lhon phat na hin, amani jong aheng dinga hin akinem lhon tapon. Hichun aum lhon laitah hin, aumnau sah langa mi khat avah lele gin chu ahin ja lhon in, hichun Daisy jong akichat jeh ahin, Mimin koma hin, eini jong ithi teitei ding ahitai. Tua hi iti lhon hitam? Iloite jouse hila hol jong le hin, athi teitei ding chu hetsa ahi jengte. Tua hi in lang ikile lou le eini jong ithi teitei ding ahitai, tin akah toh athun ahile, Mimin in jong Daisy chu alhamon in, iloiteu ho hi khat beh aheng jing aum nalai jongle, eini in dalha jing hile ithepmo ding ahi. Hijeh chun hol phot phot hitin, jing khovah kah a imu lou le eini jong in lang kile jing ta hite, atipeh tan ahile, Daisy vang anom mong mong pon ahin, ama jong athah in akigel kit in, aloite ho dalhah jeng ding chu agel thei lou phat na chun, Jesse athilong hi amani in jong thingdo hi ahin khukhum lhon in, hichun Daisy in lhalel sasa ahin, aloi ngaitah Jesse chu ahin lhahdoh in, amani jong aloi dang ho hol ding ahin ahung kipatdoh kit lhon tan ahi. Daisy vang aloinu Jesse in adalhah jeh chun, alainat lheh jengin, aloinu angai lheh jengin, aloi ngaitah in adalhah phat na hin kinepna ding jong ana nei tapon. Hiche laiya ana cheu chu akisih mama jengin ahin, hiche petna amani ahinkho akihuhdoh lou le athi teitei lhon ding chu la ahe lhon tan. Aloite niu chu holdoh tei ding ati jeh uva hin, amani in jong gammang sung lah don talou hel ahin, aloite ho chu ahin hol hol jeng tauvin ahile, Mimin toh Daisy jong hitia ache jing lhon lai hin, Lelen athisa a ana kilhep dehduh jeng chu ahin mudoh lhon tan ahile, amani in jong hiche aloi ho jouse athi gam ding chu ahe lhon tan. Hichun kichatah ahin, Lelen thilong jong hi thingdo ahin khukhum kit lhon in, gammang sung lah chu ahung kipatdoh kit lhon tan ahi. Hitia ahung jing lhon lai hin, camp lui khat mama hi ahin mudoh lhon tan. Chuin amani in jong camp lui umna lang chu ol ol a hin ajon phei lhon in, amun aga lhun lhun lhon ahin, camp sung chu aga lut lhon tan ahile, hiche camp sung alut lhon a chun, mihem khu asam toh agu thim khat chu ahin mudoh lhon tan. Chuin akichat sasa lhon a chun, camp sung a chun light vah ding hi ahin hol hol leng lhon tan ahile, hiche camp sung a chun torch khat hi alui dehduh jeng ahin kimaidoh tan. Hichun torch chu ave in ahile, torch chu ana vah thei nalaiyin amani jong akipah lheh jeng lhonin, hichun camp a kona hin ahung potdoh lhon gon ahile, hiche pet na chun Daisy chu kiningchang louvin ahung pengin, khohelouva chun alhu den tan ahile, Minmin in jong Daisy hitia ana um chu ahin mudoh tan. Chuin Minmin jong akichat val jeh ahin, Daisy chu aloh che jeng tan ahile, hitia achuti lo jing phat na chun Daisy in kho chu anah nah ahin ahin he tan. Chuin Minmin in jong Daisy chu, ipi nati ham? Itima khohelouva hitia chu na um ham tin Minmin in jong kicha sasan adongin ahile, Daisy in ajou a chun, hiche i umna kom lele a numei khat mun dehduh a atahsa jong vet ngamsan hilou, kamasang laitah a ahung din chu kakichat val a kapen le khohelouva kana lhuh pehpeh ahi tin Minmin koma chun asei tan ahile, hiche pet na chun anunga thil pohgit khat hi amani in jong ahin ja lhon tan. Hichun thil git apohna lang chu akinunghei lhonin, ave lhonin ahile anunga hiche gu kangkeu chu ahung chat lo tan ahile, amani jong akichat lhon val jeh chun camp a kona chun thijam a hin ahung jam lhon tan. Amani jong ichan ham aphat lhon jouva hin amasang lhon a meivah kichoi chu ahin mudoh lhon tan. Hichun amani in jong meivah kichoina lang chu kinem tah lhon a hin adel lhonin ahile, amun alhun lhun lhon a hin hiche meivah ana choi chu koima dang ana hitapon, tehse khat hi ana hi e. Hiche tehsepu chun Daisy le Minmin chu ahin houpi lhonin, ipi dia hibanga chu lunggim lhon nahi ham? Ipi boina nanei lhon ham tin amani chu adong le tan ahile, Daisy le Minmin in jong lampi ahol lhon a aloite ho athi thu chu aseipeh lhonin ahile, hiche tehsepu chun jong, hiche na umnau khel a khu vadung khat um intin, hiche vadung khu juisuh lhon le chun lampi namu lhon ding ahin, hiche lampi chu jui lhon le chun highway namat lhon ding ahitai tin tehsepu chun aseipeh lhon tan ahile, tehsepu in asei jou jouva chun Daisy le Minmin jong akichat val lhon jeh ahin, tehsepu jong chu donpha lhon lou hel ahin, aumnau khel langa chun alhai phei lhonin, hiche amun alhun deh chet uva chun akinunghei lhonin, hiche tehsepu chu ave kit lhonin ahile, hiche tehsepu chu ana um kit tapon ahile, amani in jong hiche tehsepu hi thilha ahi ding chu ahin gingmo lhon tan. Ahin amanin jong asei bang lhon ahin, vadung chu adel lhon tan ahile, anah nah a chun vadung alhung lhon tan. Tehsepu in ana sei bang ahin, vadung chu ajui suhsuh lhonin ahile, ichan ham aphah lhon jouva hin lampi lui thet thut khat chu ahin mudoh lhon tan. Amani in jong hiche lampi lui dehduh chu ahin jui jui jing lhon tan ahile, khovah nai lang ahin hiche lampi ahin jui lhon chu highway khat hi ahin man lhon tan ahi. Amani in jong highway ahin mat lhon ahin, hiche highway chun gari khat ahung lhai phei chu ahin mu lhon tan. Amani in jong gari chu akham lhonin, hiche a kona chun anah nah ahin ahung suh chua lhonin ahi. Thi dinga ana kigel lhon laitah a, dama asuhchat jing lhon chu akigel lhonin, akipah lheh jing lhonin ahinla, aloiteu jouse athi gam lhon jeh ahin, akipah nau lhon chu ana chamkim lhon tapon. Hiche ni a kona hin, hiche lang gam chu nasatah ahin ana kisei gimnei tan. Amahon athilto uva kona hin, hiche lai gam chu mihon jong chihtheina in ana nei uvin, hiche lang gam chu alhang amol jong kum khat jouva hin, hiche lhang gam chu meibol hon alhang pumpi hi ana tom dimset jing jeh uvin ahi. Mimin le Daisy in ana lungdonpi pen chu, hiche laiya thi dinga ana kikoi lhon laitah a, hiche tehsepu in ahinkho lhon ana huhdohpeh lhon hi, amani in jong ana sumil thei lhon tapoi. Hichea kona ana hetdoh lhon chu amani in thilha aphalou apha aum hi chu ahedoh lhon thei in ahi. Amasa langa Daisy in athilto masat pen nilhah a kile tau hite, ana ti nilhah a chun ana kile leu, amaho jong thina chan ana toh lou diu ahi. Hiche thusim hi thusim tahtah ahin, hiche ana chena gamnu hi Lhangnom jong akitin ahi. Thusim hi thusim tahtah ahin, amin ho vang hi ahung kisemthu ahi. Hijeh chun amin kibahpi i um jongleu, kingaidam to u hite tia kahin temnom pen in ahi. Thusim aban ana ngah kit tau hite. Nabonun mangpha.